dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi ni 15 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Hakha nih Hakha khuapi kahdohnak kong ah cathanh an chuah. Mindat peng ah sac nih vanlawng in bomb 25 an thlak. Ayadaw number 10 sac training kainak sianginn ah training kai ding pawl phurtu mawṭaw an kah hna i 20 an thi, 48 an tlaih hna. Ye peng kahdohnak ah kaphnih thimi le hliamtuar an um i khua pathum in tualchung mi ral an hrial hna. Myanmar rammi pahnih sinin bingrang tampi an tlaih. Iran nih Israel kah hram a thawk caah America ralkap i thlak lo ding in ralrinnak an pek timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Hakha nih Hakha khuapi kahdohnak kong ah cathanh an chuah. Chin ramkulh Hakha khuapi um Vunci Minister zung kainak lam ah humhimnak a latu sac ralhrang palik pawl le an kuttang rianṭuanmi vunci pawl cu 2024 April ni 12 ah kan kahdoh hna i hliam a pumi an tam tiah Chinland Defense Force Hakha nih April ni 13 zan ah cathanh an chuah. Kahdohnak ah hliam a pumi pawl cu Minister of Economy, Minister of Social Affairs le a nupi a mawṭaw khaltu sac ralhrang le palik pawl an si i Minister of Social Affairs hi fak in hliam a si caah Hakha Sii-innpi ah sac ralhrang nih humhimnak lakpiak buin an thlop tiah an langhter. Mizapi nawlngeihnak hramhram in a chut i sal ah ser a kan timtu mi Aung Hlaing le a kuttang pawl uknak a dih nakhnga kan ram le miphun nih zalennak a hmuh nakhnga Chin miphun dihlak lungrual tein rianṭuanṭi ding in kan in sawm hna tiah Chinland Defense Force Hakha nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mindat peng ah sac nih vanlawng in bomb 25 an thlak. Mindat peng chungah sac ralhrang nih 2024 January, February mah thla thum chungah vanlawng in bomb 25 an thlak cang tiah theih a si. Sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak ruangah Mindat peng tualchung mi 11 nih hliam an tuar cang i mizapi ralkap pakhat tal in mipi cheukhat nunnak liammi zong an um. Cun mipi inn 39, biakinn pathum le sianginn pahnih zong an rawk. Cu pinah sac ralhrang nih Mindat peng chung khuami 30 zong an tlaih hna i cu chungah pahra cu tutiang an thlah rih hna lo tiah theih a si. Ayadaw number 10 sac training kainak sianginn ah training kai ding pawl phurtu mawṭaw an kah hna i 20 an thi, 48 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng um number 10 sac ralhrang training kainak sianginn ah training a kai dingmi hna phurtu mawṭaw pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kahdoh hna i captain pakhat tel in training a kai dingmi mithar 20 tluk an thih pinah 15 hrawng nih hliam an tuar tiah number pakhat military ration nih an thanh. A luancia 2024 April ni 12 ah Moya peng um number 929 battalion in Ayadaw peng um number 10 sac ralhrang training kainak sianginn ah training a kai ding mithar 250 phurtu motor pawl cu Kanphiu khua ah dothlennak hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna hi a si. Kahdohnak ah sac ralhrang captain pakhat tel in training a kai dingmi mithar 20 tluk an thi i 15 hrawng nih hliam an tuar pinah motor pathum zong an hrawhpiak khawh hna i Lieutenant Colonel pakhat, Sergeant pakhat, Corporal pakhat le training a kai dingmi mithar 45 an dihlak 48 an tlaih khawh hna tiah a langhter. Cu pinah meithal zun sarih, kuan 5500 hrawng, RPG 7 kuan hra, bomb phun tam ngai 70 tluk, jammer a nganmi pakhat le hriamthil dang pawl zong an lak chih khawh tiah theih a si. Kahdohnak ah a ṭangṭimi phu hna cu Moya pengkomh Battalion 6, 19, 24 le a dang phu riat hna fonh in an si tiah number pakhat military ration nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Solo peng sac ralhrang le Pyituhsit sakhan pahnih KIA nih an kah i an lak. Chin ramkulh Solo peng chungum sac ralhrang le Pyituhsit sakhan pahnih cu KIA hruaimi mipi ralkap phufonh nih luhhnawh in an kah i an lak tiah KIA thonglaknak hrampi nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 11 in ni 12 ah Kachin ramkulh Solo khuapi pawng um Myohmo khua Pyituhsit sakhan tal in le ramri hngaktu sac ralhrang sakhan cu KIA hruaimi hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak tiah theih a si. Myohmo khua Pyituhsit sakhan le Mozingku khua ramri hngak sac ralhrang sakhan lak kahdohnak ah KIA nih hriamnam zeimawzat an lak pinah ralhrang thi le hliam an um tiah KIA thawnglanghnak hrampi nih a langhter. Phakan peng ah hngawngtan in thahmi ruak pahnih an hmuh. Phakan peng Mamong Sanpia khua ah an hngawngtanmi nu pakhat le pa pakhat ruak an hmuh hna tiah theih a si. 2023 April ni 13 zing suimilam 6 tluk ah Mamong Sanpia khua pangpar dum chungah an kut pahnih ṭem in an hngawng an tanmi hna Paping khuami Ko Nai Nai U kum 24 le Mah Sanda Aung kum 26 ruak an hmuh hna. An ruak hi pe hnih dan in an um tiah theih a si. Pa cu a hngawng le a paw ah nam in chunhnak hma pawl an um. Nu tu cu a hngawng tannak hma lawng a um. Cun kal biatak tein ralrin caan a phan. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih hlathlainak an tuah cuahmah lio a si tiah Paping khuami pakhat nih a chim. Mandalay khuapi sac tuahmi Tajiang kumthar tuahnak hmun ah bomb puahkehnak a chuak i minung pathum an thi, 10 leng nih hliam an tuar. 2024 April ni 14 ah Mandalay ramṭhen Chiang Tasan peng Mandalay khuapi chung sac ralhrang tuahmi Kawl kumthar tittoih puai Tajian tuahnak hmun ah bomb puahkehnak a chuak i minung pathum an thi, midang 10 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih Khatit Media ah an chim. 2024 April ni 14 zing suimilam 10 tluk ah Chiang Tasan peng 71 le 27 lampi Maha Kawl kumthar tittoih puai Tajian tuahnak hmun cycle chiahnak ah bomb puahkehnak a chuak i minung pathum an thi, midang 10 nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah theih a si. Zing suimilam 10 tluk ah voikhatnak a puak i minute 5 hnu ah a voihnihnak a puak ṭhan. Minung pathum an thi, midang 10 leng nih hliam an tuar tiah palik ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang nih Mandalay khuapi ah hlathlainak an tuah i puahkehnak a chuahnak hmun pawng CCTV zong chekhlatnak ṭha tein an tuah tiah theih a si. Hi peng kahdohnak ah kaphnih thimi le hliamtuar an um i khua pathum in tualchungmi ral an hrial hna. Mon ramkulh Ye peng Kumai khua hrambunh sac ralhrang number 299 battalion cu dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna i kaphnih thimi le hliamtuarmi an um tiah Radio NUG nih a thanh. A luancia 2024 April ni 12 ah dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih thazaang dihlak chuah in an luhhnawh i an kahdoh caah zing suimilam 4 in chun suimilam 2 tiang kaphnih kar kahdohnak a fak. Kahdohnak caan chungah ṭangṭi phu hna nih Khalaya 299 battalion chung hmunlai ah ummi an sentari conghnak tiang an luhhnawh khawh hna nain sac ralhrang nih cat loin cunglei kahdohnak a tuah chih caah hnulei an piltak ṭhan tiah Radio NUG nih a chim. Kahdohnak ahcun dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu in minung pakhat nunnak a liam i pahnih nih hliam an tuar. Sac ralhrang lei thimi le hliam a pumi zong an um ve nain thawngfiang kan hlat lio a si tiah a chim chap. Sac ralhrang nih atu bantuk in cunglei le hriamngan kahnak a tuahmi ruangah Kawngmai khua le a kiangkap khua hna in innlo rawkmi a um ruangah Kawngmai khua tal in khuate pathumnak tlawm lo tualchungmi hna cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah Radio NUG nih cun a langhter chih. Nyaung ah sac luh ding in mino khawmsawttu Pitu hruaitu Taw Lwin an kah thah. Mandalay ramṭhen Nyaung peng ah hramhram in sac ralhrang luh ding ah mino a khawmsawttu Pyitusit hruaitu pakhat an kah thah tiah Nyaung peng Pyitusit ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 33 zanlei suimilam 3 tluk ah Nyaung peng One khua ah umhmun khuarmi Pyitusit hruaitu Tawlun cu Nyaung pengkomh battalion 5 ṭangṭi phu nih an kah thah tiah theih a si. Pyitusit hruaitu Tawlun hi sac ralhrang he pehtlaihnak ngei in PDF cawlcangh ning pawl cu ralhrang sin ah a chimh tawn hna pinah tualchung mino hna zong hramhram sac luh ding ah a khawmhsuat tawn hna tiah Nyaung peng Pyitusit ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Nyaung peng mipi ralkap nih tualchung mino hramhram sac ralhrang luh ding ah cawlcanghnak tuahtu hna paoh cu a herh ning in an cungah dantatnak kan tuah tiah an langhter. Sac nih hriamngan in Pinlaung khua an kah caah ngakchia pakhat nunnak a liam. Shan ramkulh Pa-U hmunram Pinlaung peng Pinsung khua cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah ngakchia pakhat nunnak a liam i khuami pali nih hliam an tuar tiah PNLA nih an thanh. 2024 April ni 10 ah sac ralhrang le Pyitusit nih kahdohnak um loin Pinsung khua hriamngan in an kah caah kumli ngakchia Khun Ngeng Chian nunnak a liam i khuami pali nih hliam an tuar. Cu pinah April ni 11 zong ah Pinsung khua cu hriamngan in voi 20 an kah ṭhan caah mipi inn pakhat a ciam i inn dangdang zong an rawk ngai tiah theih a si. Hpakant peng ah ti nih a fenh chihmi ruak pakhat an char. Hpakant peng Phapin khuapawng tiva chungah ti nih a fenh chihmi pa pakhat ruak an char tiah theih a si. 2024 mah ni 11 zanlei suimilam 3 tluk ah ti nih a fenh chihmi pa pakhat ruak cu Phapin khuapawng Uru tiva chungah an char i mibawmchantu phu nih an fimhlawm tiah theih a si. Zanlei takkholh kaa timh lio ah ruak cu tifimnak ah a rak um. Ka hmuhka cu thilfun pakhatkhat ti nih a fanh chihmi ah ka ruah i a naih in ka va zoh tikah minung ruak a rak si. A muihmai a rawk dih cang. A kut pahnih ning in tattoo aa suai tiah lungvar a kawlmi pa pakhat nih a chim. Myanmar rammi pahnih sinin bingrang tampi an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Hnahlan khua ah Myanmar rammi pahnih sinin bingrang tampi an tlaih tiah theih a si. Assam Rifle le Champhai palik hna nih 2024 April ni 10 ah Hnahlan khua ah chapiat bawm 110 chungah an rawnmi bingrang 1522 gram an tlaih. Bingrang he an tlaihmi hna Myanmar rammi pahnih cu Nu Ngai Lun Niang kum 50 le Pa Kham Sawng hna an si i upadi he aa tlak ning in tazacuai an si lai tiah Mizoram tualchung thawngzamhnak hna nih an langhter. Iran nih Israel kah hram a thawk caah America ralkap i thlak lo ding in ralrinnak an pek. 2024 April ni 33 ah Iran nih lehrulchamnak a tuah i Israel ram chungah rocket zeimawzat a kah tiah theih a si. Kahdohnak chungah Israel ram chung um America ralkap nih Iran kahmi drone zeimawzat cu an kah thlakpiak hna caah Iran nih US ralkap pawl cu ramhlapi ah um ding in ralrinnak an pek hna tiah an langhter. Kahdohnak pehzulh in tuah a si lai caah Iran nih US ralkap cu zei bantuk thil hmanh ah i thlak lo ding le lamhlapi ah um ding in ralrin peknak an tuah tiah theih a si. Iran kahmi rocket kan kah thlakpiaknak hna a ruang cu Israel hmunram chung ummi kan ralkap hna venhimnak caah a si tiah US ralkap ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.